Hello students, how are you doing today? You're doing great, outstanding, excelente, me parece que les está yendo muy bien. El día de hoy tenemos una lección de pronunciación de dos sonidos de la I en inglés. En inglés hay tres sonidos de la I, ¿okay? Hay el sonido representado por la Y, que es igual a nuestra I en español. Ahí no tenemos absolutamente ningún problema, como por ejemplo cuando decimos pretty, pretty, es nuestra I, pretty, ¿ok? Pero, en los otros dos sonidos de la I en inglés, nos delatan que somos aprendices del idioma inglés, por lo que necesitamos aprender a pronunciarlo correctamente, esos sonidos, ¿ok? El de la I en español lo producimos aquí en el medio de la boca, I, ¿ok? Pero en inglés hay otros dos sonidos, uno que es corto, la mitad de lo que normalmente pronunciamos la I, que se produce en la garganta, ¿okay? Y el otro es un sonido de la I largo que lo producimos aquí en la parte frontal de la boca. Y como si sonriéramos y dijéramos la I, y luego la alargamos, la podemos alargar, ¿ok? Entonces, he preparado un tutorial con 4 ejercicios. Uno que les voy a presentar ahorita, para que aprendan a producirlo, es simplemente repitiendo el sonido. El otro es palabras que van a repetir. Luego minimal pairs, pares de palabras con los sonidos diferentes, y trabalenguas, para que tú hagas estos ejercicios y domines los sonidos de la I en inglés. So, are you ready? ¿Están listos? ¿Sí, ya están listos? Muy bien. Si después de ver este tutorial te gustó el video, por favor dale un like y lo compartes. Si es tu primera vez, ya sabes que te invito a suscribirte y accionar la campana. Las clases de inglés en vivo, te voy a poner el link para el canal donde voy a dar las clases inglés en vivo si quieres participar en el chat en vivo. Ok, me acorto aquí, me voy a hacer, porque aquí lo importante van a ser ustedes, no yo. Ustedes son los que quiero que repitan. Entonces, una aclaración, estamos hablando de los sonidos de la I en inglés, por lo que no necesariamente son representados por la letra I. A veces es doble E, a veces es EA, a veces es la I. ¿Ok? Tomen esa consideración. Vocabulary repetition. Vamos a repetir aquí. Ready? Pete. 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 Esta es la I larga. Heat. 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 Leak. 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 Cheap. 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 Bueno, ¿cómo lo pronuncia normalmente alguien que habla español? Pete, heat, leak, cheap. Ok, el sonido de la I ahí no es suficientemente largo, lo tienes que alargar el sonido de la I. Pete. Es más, si exageras no hay ningún problema, exagera en tu mente para que te escuches adecuadamente. Tú vas a pensar que estás exagerando, pero no, vas a estar pronunciándolo correctamente. Pete, heat, leak, cheap. ¿Ok? Las que siguen. Seen, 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 ether, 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 believe, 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 seen,
seen, seen, leave, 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 breathe, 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 breathe. Muy bien, excelente. Acá tenemos ahora del sonido corto de la I. Recuerda que si no entiendes una palabra, pregúntame en los comentarios. Vamos a ver acá. Okay. Are you ready? Lip, lip. Ahora aquí. Es la mitad de nuestra I. Lip, lip. Kipper, kipper, kipper. Miss, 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 miss. Gin, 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 gin. Chip, chip, chip. Voy a agrandar un poquito más. Okay. Grin, grin, grin. Live, live, live. Pill, pill, pill. Bin, bin, bin. Quiz, quiz, quiz. Ok. ¿Notaste la diferencia entre el sonido de la I en estos casos y el de los anteriores? Muy bien, excelente, excelente. Ahora los vamos a comparar con palabras. Minimal pairs, minimal pairs. Repite después de mí. Pit, Pete, pit, Pete. ¿Notas la diferencia? ¿Notas la diferencia? Pit, Pete. Alarga la I en Pete. ¿Ok? Living, leaving, living, leaving. En este caso de los minimal pairs, si tú pronuncias la I como en español, no va a haber diferencia entre Pete y Pete. Entonces vas a decir Pete, Pete, ¿no? Entonces una es con la I corta, Pete, y la otra es con una I muy larga, Pete, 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 ¿ok? Pete, Pete, Pete. ¿Te fijaste? Pete, Pete, Pete. Ahí, entonces el sonido de nuestra I no tiene nada que ver con el sonido, con estos dos sonidos de la I en inglés. Por lo que debes de aprender a pronunciar la I muy con la corta y la larga. Pit, Pete, ¿ok? Living, leaving, living, leaving, ¿ok? No es living, leaving, no, es living, leaving, ¿ok? Ahora te voy a pronunciar las tres para que notes la diferencia. Living, leaving, leaving, ¿ok? Entonces descarta nuestra I. El siguiente ejemplo. Mid, mead, mid, mead, mid, mead, ¿ok? Live, leave, live, leave. No es live, no es live, es live, una I cortita, live, y leave, una I larga. Live, leave, ¿ok? Bitch, y bitch no es mala palabra, bitch es el nombre correcto para decir perra, ¿ok? Perra, un perro hembra, ¿ok? Es bitch. So, bitch, beach, bitch, beach. Este error es bastante común, ¿ok? Muchas veces quieren decir perra y terminan diciendo playa, ¿ok? ¿Sí me explico? Dicen beach, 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 beach. Entonces te entienden playa. Aunque ni beach tampoco es correcto, es beach,
Y tienes que alargar la I. Bitch, beach. Bitch, beach. Bitch, beach. Ok, very well. Entonces la siguiente, gin, jean. Gin, jean. Gin, jean. ¿Te fijaste? Ok. Esta también es muy común el error. Pick, peak. Pick, peak. Pick, peak. Pick, peak. Pick, peak. Excelente, excelente. Ya los escuché que están pronunciando bien. Ahora, lick, leak. Lick, leak. Lick, leak. ¿Se fijaron? Lick, leak. Y aquí otro ejemplo por qué deben de pronunciar correctamente la I. Green, green. No green. Green no es green. ¿Ok? Es o green con la I cortita o green con la I larga. Si vas a decir verde, no digas green. Green. No hay Y ahí. ¿Ok? Nuestra I en inglés se representa con la Y. No es green. ¿Ok? Es green. Alarga la I. Green. ¿Ok? Y si la dices muy corta, green. ¿Ok? Green es cuando haces esto. ¿Ok? Green, green. Green. ¿Se fijaron? Excelente. Ahora, para perfeccionar un poco, los tongue twisters, los trabalenguas son excelentes, ¿no? Y vamos a decir estos trabalenguas, vamos a iniciar lentos y después lo vamos a decir más rápidos. ¿Ok? Beach bins are filled with filled fillers. Beach bins are filled with filled fillers. ¿Se fijaron? Bueno, una vez más, vamos a decir palabras por palabra, palabra por palabra para que la pronuncien correctamente. Beach bins filled with filled fillers. Beach bins are filled with filled fillers. Beach bins are filled with filled fillers. Beach bins are filled with filled fillers. Ok, vamos a intentarlo más rápido. Beach bins are filled with filled fillers. Beach bins are filled with filled fillers. Ok, practícalo para que mejores tu pronunciación. Aquí hay otra. Pick cherries at their peak or Pete will see the pits. Fíjate bien. Pick cherries, peak, Pete will see pit. Okay? Pick cherries at their peak or Pete will see the pits. Pick cherries at their peak or Pete will see the pits. Pick cherries at their peak or Pete will see the pits. Okay? Y lo vas a practicar al principio, vas a sentir tus músculos faciales tensos, pero repite esto hasta que empieces a sentir tus músculos faciales relajados. Ok, aquí viene otro trabalenguas. The team was licked by the leaking roof. The team was licked by the leaking roof. Ok, y te voy a retar, porque si usas el traductor no va a hacer sentido. Te voy a retar a que en los comentarios me pongas lo que tú crees que significan estos trabalenguas. Ok, ok. The team was licked by the leaking roof. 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 ¿Se fijaron? Excelente, así, practiquen hasta que se cansen. ¿Ok? Porque resulta que como no estás acostumbrado a producir estos sonidos, pues tus músculos faciales no reaccionan instantáneamente cuando los quieres pronunciar. Por eso se necesita ejercitar estos sonidos. Ok, aquí viene la última palabra. Te voy a dar el significado de la palabra snicker. Snicker es cuando
es una risa así corta, medio burlesca, ¿no? Que, por ejemplo, lo puedes ver en los niños, ¿no? Cuando hacen, ¿no? Okay, eso es to snicker, ¿ok? Ese es snicker. Entonces, the girls snickered at Jill and Jean's sneakers. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. Muchos tienen problema para pronunciar esta palabra. Girls. Girls. ¿No? Girls. ¿Y saben por qué? Porque aunque hay una I ahí, realmente no es un sonido de la I, ¿no? Girls. Girls. ¿Ok? Donde sí hay es en snickered. ¿Ok? Entonces en girls no es realmente el sonido de la I. ¿Ok? The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. ¿Ok? Es el sonido del schwa. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. Entonces cuando pronuncias girl, haz de cuenta, imagínate que no hay vocal. Vas a pronunciar la G y vas a transitar de la G a la R. Girls. ¿Ok? El siguiente video de pronunciación lo voy a hacer solo del sonido de la R porque también es muy importante. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. The girls snickered at Jill and Jean's sneakers. Girl. Very well. Ok. Muy bien. Eso es todo. Practica la pronunciación, es muy importante porque si pronuncias mal te pueden entender que es otra cosa totalmente diferente. Ok, entonces te recuerdo de nuevo, ¿te gustó? Like, comparte, comenta. Ok, excellent. See you next time.